Рускія каналы я пераключаў. И знаете, от ужаса я даже закричал. Там на Украине хунта и фашизм, а у нас тут тоже национализм. Сцеражыся, Саўка, я кажу табе, не глядзі на ноч ты расійскае ТВ. На латинку школы переводятся, Усё в вышиванках хороводятся. Что это такое? Что за прецедент? Як же допустил такое президент? Сцеражыся, Саўка, я кажу табе, не глядзі на ноч ты расійскае ТВ. Нет уж, вы позвольте, дайте мне калаш. Я готов бороться за мир русский наш. За скрепы духовные мы пойдем войной. Ой, что это было? Где я? Что со мной? А ну вось бачыш, Саўка, я ж казаў табе, гэта небяспечна. Расійскае ТВ.